laua sahtlisse, et särek kaob. Nii, sisse käib siit, ongi juba sees või? Jah, aga vaata, et oleks selle mitte 360 režiimi peal. Kust ma tean? Vaat sealt ekraanis moodis saad timmida. Et oleks lihtsalt mingi tavaline video või mingi tükke. Muidu ta tõmbab kahe kaamera. Ta juba videotab siin midagi. Ja juba videotab midagi. Ja, aga ma ei... Somewhere beyond the sea. Stands on golden sand and watches the ships that go sailing somewhere on the sea. She's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms. Kuradi raske elu on ikka.